Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum YouTube, nyob rau saum huab saum cua no. Xws li hnub no kuv yuav muaj ib qho xov xwm kuj tsis kub kuj tsis txias, hais txog tub ceev xwm nyob rau hauv lub xeev Xeem Las kuj koom tes nrog tau cov tub rog zov ciam teb nyob ntawm kawm khaum Loov Xas tau los sib koom tes ua ke ntes tau ib tug poj niam Hmoob uas nws twb laus heev lawm tab sis nws kuj yog vim lub neej txom nyem nws kuj tseem ua luam yaj yeeb txhaum cai thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no thov caw nej nrog kuv thiab peb sawv daws mus saib qhov xov xwm hnub no ua ke. Raws li ntab ntawv xov xwm tau hais tawm hais tias, nyob rau hnub 28 lub 11 hlis xyoo 2020 no, cov tub rog thiab cov tub ceev xwm nyob rau hauv hiam Moos Tsaus kuj tau los sib koom tes ntes tau tus poj niam Hmoob ntawm no. Tus poj niam Hmoob ntawm no lub npe hu ua Vaj Xeem Ham, yug xyoo 1964. Cov tub ceev xwm tshawb tau ntawm tus poj niam no lub cev yog tau li 210 lub tshuaj nees uas yog cov coj los muag nyob rau teb chaws Nyab Laj. Yog li ntawd cov tub ceev xwm kuj tau hais tawm hais tias, nyob rau hnub sij hawm thaum 2 cawm yav tsaus ntuj hnub 28 lub 11 hlis no, cov tub ceev xwm tab tom ua hauj lwm nyob ze rau ntawm lub zos Kab Tim, lub xav Riam Khua, lub hiam Moos Tsaus, lub xeev Xeem Las. Ces lawv kuj pom tau hais tias tus poj niam no lub cev muaj yeeb lossis lawv kuj pom tau hais tias tus poj niam no coj cwj pwm xws li nws muaj yeeb lossis muaj tej yam khoom txwv nyob rau ntawm nws. Yog li ntawd cov tub ceev xwm kuj tau hais kom tus poj niam no nres thiab lawv kuj tau xawb tau tus poj niam no muaj yeeb, lawv thiaj tau txhom tus poj niam no lawm. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau lub xyoo 2015 ntawd, tus poj niam no kuj yog tau ua luam yaj yeeb txhaum cai, kuj raug tub ceev xwm ntes mus kaw, tab sis nws kuj tau tawm xyoo 2018 ntawd. Tab sis los txog rau xyoo 2020 no nws kuj rov qab ua luam yaj yeeb txhaum cai dua, kuj raug tub ceev xwm rov qab ntes dua lawm thiab. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum YouTube saum huab saum cua, tshwj xeeb yog peb cov Hmoob hais lus Hmoob. Kuv xav fab peb lo lus rau peb tsoom Hmoob thoob qab ntuj lossis peb cov Hmoob nyob hauv teb chaws Nyab Laj paub hais tias lub neej tam sim no yog tiam 21 lawm, yog li ntawd peb tsis txhob mus ua luam yaj yeeb txhaum cai ntxiv lawm, vim tej khoom no yog khoom txwv xwb. Txawm li cas los kav liam ib tsoom phooj ywg sawv daws, thaum nej pom zaj video no lawm, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Vam thiab cia siab hais tias peb tseem yuav tau sib ntsib lawm yav tom ntej. Sawv daws nyob zoo.